technique. Donc, azul, salam, bonjour de Tizi Ouzou. Aql-aɣ d ass lǧemɛa, 28 yunyu 2024. Acu ara d-nebdu, bien sûr, d asmekti unaẓur Meɛtub Lwennas, yettwanɣan s leɣder 26 iseggasen ayagi tura, deg ubrid-is ɣer taddart-is, Tawrirt Musa Waɛmar, yettwanɣa di Tala Bunan, rrif, deg ubrid ar Bni Dwala. Aṭas n leqdicat i d-yellan ussan-akini bac ad t-id-smektin deg umkan anda yeɣli, u diɣenni di taddart-is anda, At Musa Waɛmer, anda d-ttruḥun wid ara d-iruḥen ad ẓuren aẓekka-ines, u ad ttṛeḥmen fell-as, malheureusement, acḥal iseggasen ayagi tura. Yeǧǧa-d aṭas n wid iḥemmlen tuɣac-is, Leqbayel en général. Voilà, c'est dommage. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Deg isallen yellan, bien sûr, akka d-tettwalim di le fil-agi, les informations, d leswaq n lmal i yettwaɣelqen ɛla ǧal yiwet n lehlak i d-yellan di le cheptel neɣ le bétail, qqaren-as la dermatose nodulaire. Ɣef wayakini, donc, yettwaḥbes lbiɛ n lmal di leswaq. Nettkemmil. Ass umenzu n yulyu yakini zdat-neɣ, gar-aneɣ kra n wussan, gar-aneɣ yumayen, alamma d ass n 5 juillet, ad d-tili tmeɣra n rruba n Leqbayel di le CFPA yakini n Mɛatqa, ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad d-taɣem tiqendyar, les cadeaux, dinna, neɣ diɣen i tulawin ma bɣant ad d-aɣent i yiman-nsent. Dima deg isallen deg idles, Karim Branis ad yili yuɣal-d di la Californie, di Marikan, anda yessenya yiwen leɛqed bac ad d-ssufɣen tuɣac n le groupe Abranis icebḥen, bien sûr, anda ad ɛiwden i tuɣac-nni s tegnizit, c'est du rock and roll, akka i s-qqaren dinna i Marikan, rock and roll. U yecbeḥ, bien sûr, tuɣac n Karim Branis, le groupe Abranis, akka i s-neqqar nekkni. Deg wayen yeɛnan la JSK, degmi i d-tberreḥ terbaɛt n la JSK belli trekruti-d Gaya Merbaḥ, d yiwen uɛessas, aɛessas n les bois, bien sûr, 29 iseggasen di leɛmer-is. Donc, deg yimir, mazal ur d-iban ara kra ɣef wayakini, ɣef le mercato n teqbaylit, mercato n la JS Kabylie, bien sûr. Voilà. Les réseaux heddren aṭas ɣef le recrutement, imahat l'entraîneur Ben Chixa, meɛna icebba-yi-d Rebbi kan akka d lbalun-nni deg igenni, mazal ur iban ara, rien d'officiel. U diɣen Ben Chixa, aṭas i mu yeɛǧib ara ad d-yerzu ɣer la JSK, amek ara d-yili, amek ara d-yili, ur neẓri ara. Voilà. D wikini lexbarat essentielles bɣiɣ ad wen-ten-id-awiɣ kan akka s lɛejlan, bɣiɣ ad d-xedmeɣ srid akini, bac ad d-nini belli aql-aɣ da. Aql-aɣ da. Ttwaliɣ dihina wi i d-iketben awal, yenna-d yeḥma lḥal dagi di Tizi Uzzu. Effectivement, yeḥma lḥal. D acu di tṣebḥit, wid d-yettekkaren zik zemren ad ffɣen, ad ḥewsen, ad ḥewsen bien, yeɛni, yebbuḥra lḥal di tṣebḥit, meɛna akken ad d-taweḍ kan 9, 10, yeḥma lḥal, ruḥ akkenni alamma d tameddit. Voilà, d wigi i d isallen i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Mazal ad nuɣal s yir tameddit, imahat ad nuɣal s isallen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ, bien sûr. Ttwaliwet-d di Kabylie News Télévision. Abonniwet, voilà, d aya wen-id-iniɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.